pas à cause des kilomètres parcourus, mais à cause du travail constant et silencieux de l'autolimitation. Point. Tu crois que la source de ton épuisement est le monde qui en demande trop. Mais je te dis la vérité. Le monde n'exige rien comparé à l'énergie que tu dépenses à te confiner dans une forme qui ne te... Tu es un fleuve, vaste et impétueux, qui tente de ne couler qu'à travers l'étroit canal décoratif qu'ils ont sculpté pour toi il y a longtemps. La friction de l'eau contre les rives artificielles est ce qui te consume. Cette fatigue profonde qui te ronge jusqu'à la moelle n'est ni de la paresse ni un échec. C'est la conséquence de la guerre interne menée entre ce que tu es et ce que tu as accepté d'être. À chaque moment de calme passé, tu luttes contre la vague inévitable, forçant la marée de ton propre être à rester immobile. Comprends-tu la violence que tu infliges à ton propre esprit? Oh, l'énergie nécessaire pour maintenir un corps céleste, attaché à un champ de gravité commun, est astronomique. Tu essaies de tamiser un soleil afin que les petites lampes autour de toi ne se sentent pas inadéquates. Tu réduis ta vérité pour que les faussetés des autres se sentent stables. Cette lassitude n'est pas le signe que tu as besoin de plus de repos. C'est la preuve que tu as besoin de plus d'espace. Cette douleur est l'âme qui donne des coups de pied contre les murs de la cage que tu as construite par politesse et ancienne attente. Tu dois reconnaître que le travail le plus épuisant que tu accomplis chaque jour est le travail de camouflage. Et voici l'ironie. Au moment où tu cesses cet effort impossible, au moment où tu te permets de gonfler jusqu'à ta taille naturelle, l'épuisement ne disparaîtra pas instantanément, mais il changera. Il deviendra la fatigue productive de la création, et non la friction épuisante de la contrainte. Laisse la rivière déborder de ses rives. Laisse le soleil brûler. Ils s'adapteront. Tu dois simplement arrêter d'essayer d'être petit pour leur confort.